No, ndipo Nyasa VoiceBox kuti wakhala ukambirana nkhani zilizitatu zokhudza ndale kunisabwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye masanawa taona kuti mavenda a mzinda ulilongwe makamaka kuja kumatchedwa kuti kutsoka market amapanga ziwonetsero kapena kuti ma demonstrations otsutsana ndi ganizo la boma kuti akweze msonkho pa Kaunjika pamene pachizungu mati increase taxes on second hand clothes. Ndeizi zinachitika ndithu kuti mavenda amenewa anayamba kuyenda mu mzinda Lilongwe ndipo boma la Malawi linapezeka kuti lavomereza kuti libweza ganizo lokweza msonkho pa katundu wa Kaunjika. Ndiye pano tili ndi Bon Kalindo amene akufuna kuyikapo maganizo awo pamene madima amenewa anayendera masanawa mu mzinda Lilongwe kuti mpaka pafezeke kuti boma lasintha chiganizo chake chokweza msonkho pa katundu wa Kaunjika. Ndiye tikhala limodzi kuti timve kuti Bon Kalindo afuna kukambanji pa nkhani imeneyi ndipo kumapeto tikupemphani kuti muyike maganizo anu in the comment section below. Thank you for tuning into Nyasa VoiceBox and wish you a pleasant day. Mau amavenda amati akalankhula, mau amavenda amati akalankhula, zinthu zimachitika. Mau amavenda amati akalankhula, mau amavenda amati akalankhula, zinthu zimachitika. Lyo, zinthu zimachitika, lyo. Ku Malawi kuno zinthu zimachitika, lyo. Malawi kuno zinthu zimachitika. Mau amavenda amati akalankhula, mau amavenda amati akalankhula, zinthu zimachitika. Muli bwanji Malawi, muli bwanji Malawi. Kwina kulikonse kumene muliko. Ile ndine Bon Kalindo, the DC. Mwana wopya kwambiri, the most deadly and dangerous child amene wazunguza pa Malawi, the pangolini. President wantu wosauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi first, the people first. Gulu limene limangoyima pa chilungamo, silimaona kuti uyu ndi wachali chichanji, siliona kuti uyu ndi wachipani chanji, siliona kuti uyu ndi wachigawo chiti, siliona kuti uyu ndi wamtundu wanji. Ife timangogagada kugagada kuyima pa chilungamo. Oh yes, muziko la democracy. Ndiyambe ndikupereka moni kwa polisi yakukhunga kudwangwa. Muli bwanji anzathu akukhunga, zokonzekera zanu zili bwanji? Nanga inu anzathu aku polisi yakukasungu, kuli bwanji kukasungu? Kaya ma meeting yakuyenda bwanji ma meeting kumeneko? Nanga inu anzathu apa area 30 amene ndi nyake ya programu imene mukuchita coordinate kusalima, kudwangwa, kukasungu, kumene mukupanga timu yokuti ithane ndi Bon Kalindo pomufufuza Bon Kalindoyo, pofufuza sukulu yache, magalimoto ake, chuma chake, mafamu ake, komanso plot yanu imene mukukonza yokuti muthane ndi Bon Kalindo pomuombera. Koma anthu mmasowa zochita eti. Ine ndimaona ngati ku area 30 kuli anthu anzeru, koma ndaona kuti nonse ndinu amarara nokha ndithu. Inu zoona mungamataye taxpayers mane kumakambirana ma meeting okambirana Bon Kalindo. Kodi Bon Kalindo yotu amayenda pena paliponse. Why are you not kidnapping him? Why are you not killing him? Andi kudwangwako nafikako munalephera kundiyikira poison musero. Kukasungu nafikako munalephera kundiombera. After some months ndinapitaso kuja kumachedwa kusalima, munalephera kundigwira. Leroli ngakhale uja ku area 30 nimabwera kumene koko kule kuzadindisa ku mabero. Bwanji simandigwira. You are just wasting time. Komano I'm encouraging you
kunena kuti takonza ni meeting yanuwo amene maploti anuwo onena kuti mufuna mutane ndi Bon Kalindo. Ine ndimaona ngatitu nthawi yakwana sopano yokuti mukanalimbana ndi zinthu zenizeni, mukanakhala madolo, mukanawalesa mavenda a mzinda wa Lilongwe. Angokuonesani ija imachoda kuti 20 minutes nyumwisa aliyese kunjenjemera pakana State House nje mau avenda ndipo inu mavenda akusoka market ndakufulira ni chipewa inu ndinu madolo kwambiri ndikufuna ndikuchite ni congratulate mavenda venda tu amangopweka maso mwa Malawi koma maiko ena venda ni muntu ofunikira kwambiri. Venda ndi dolo, venda ndi kadaulo, venda ni muntu olemera koma kunoko Malawi kunoko mavenda mmaseweresa. Ndiye ndi aja akuonesa ni nyekwetu, akuonesa ni nyekwe opanda kukabuka, opanda kunena kuti tikupereka notice kuja kumachedwa kwa DC, kunena kuti tikufuna tiende panseu, iwo angonyamuka. Ndipo mukanakhala iniyo madolo mukanatumiza anthu anu aja mukauza kuti azire samademo mu Lilongwe. Ndi pamene mukanaziwa inu kuti venda ni muntu woopsa kwambiri. Kodi amene aenda ajawo ndi Bon Kalindo? Amene apangisa mademo aja ndi Boni? Ndifajeke timakuuza ni kunena kuti olo mutakhala kuti mwandimanga, olo mutakhala kuti mwandipha, kuzatuluka anthu ena ndiye mwaona. Koma iwe cheya ndi timu yako ndija imachedwa komiti yanu ndakunyadirani kwambiri. Inu mavenda mulibe zonena kuti ati president Chakwera anatiitana tinakadya naye mpunga kuja munakalandira ma 30,000 kuja kukuitanani kuja kumachedwa kukamuzu palace ndikumaka kukaja ndi president mapeto yake ndikumakupasani ma 30,000. Akulu achipani cha MCP kuima kulankhula kumene kuchako ngati za nzeru koma venda ulibe zimenezo iweyo. Venda tu you have got no nonsense. Koma wina ayiona kuja munkanena kunena kuti kumeneko kusazapangike mademo apangika lero tu. Mademo anthuso awoloka bridge ija munati chinga siku lija ija anthu adusapo pamene paja ndikuyendanso kumapita ngati ku interchange ulendo ku MRA. Ndipo MRA kwa nthawi yoyamba okha amene kuzikozera kupereka notice kunena kuti iya izimene mukubwerazo tachita withdraw. Tayi yomweyo kulemba kalata yonena kuti Mabero Kaunjika Silikweza Boma Lachakwera. Boma Lachakwera, Boma la metrae. Kudikirira anthu kuti apange mademo ndiye mutengepo action. Anthu akamadandaula kumakuuzani kunena kuti zinthu sizili buno muno Malawi, tatiganizireni zinthu zakwera, the cost of living is very high, koma inu simamva. Mmafuna muzimva nkhwangwa ili mutu choncho. Wankulu lero kumathamanga ndi kalata kuwathamangira mavenda. Chonde ine ndine DC wakuno ku Lilongwe. Chonde mbwerere. Andiuza kunena kuti basi sakweza Msonkho. Che anangolamula ali palibe zobwerera. Tikupita ku MRA koko. Imeneja ndi saini yokuuzani kunena kuti olo mutapanga zotani, olo mutatani, siku lina mu Lilongwe muzavuta. Anthu mmene mujamo mu Lilongwe azaonesamo zoopsa, muzaoneka zoopsa mu Lilongwe. Ndipo si mu Lilongwe mokhatiya, olo kunzuzu, olo ku Blantyre, kuzomba kumangochi. Kamangochiyo ndiye jere, chifukwa mangochitu ndino nonsense city. Mangochi sima gawa masiwiti. Mangochi kulibe zonena kuti ati akutipangira ati nsewa makanjira. Ndipo anthu amangochi ndi woopsa amaona patali anaziwa kuti nsewu umene akutinamiza. Ndiye amatuluka mwa unyinji. Lero mwaiona Lilongwe
soka market kuja munkanena kunena kuti kusamapangidwe mademo. Tikunena tiri ma ministers opanda ntchito IMCP siwaja munakhani meeting yanu ndikukambirana kuti muziuza Nsundwe, muziuza anyamata amwabiwi amokawale kuti aziresa mademo. Ndiyo lero anatuluka atu anaja kuonesani kanyumwisa nthawi yomweyo kunene atu kunena kuti ifeyo Msonkho umene timafuna kuyika paja pamachedwa pa Kaunjika mabero tachita lipesi. Koma chakwera ndi president obweka kunamizidwa kwambiri. Soka ilo ma advisors ache onse alipo palibe amene amamuuza chilungamo. Kutoko akumamunamiza kuti bwana m'Malawi muno ngati muli president amene atasasankhidwa 2025 ndini achakwera. Koma chakwera kumene atazakomokereko sindikuziwa kuti zisakhala bwanji. Koma amwene Amalawi si anthu amwene, Amalawi amwene si anthu owadalira amwene. Amalawi saapaganika amuonesa Lilongwe Chakwera waizi wa Bangwe amaona ngati masewera kuwaitana anthu kukanyengerera ati kuje ndi kukamuzu palesi kumaona ngati angamapangeza iye lero amuukira. Ikale phunziro kwa inu bwana kunena kuti anyamata anu ma ministers anu samakuuzani chilungamo ndi chifukwa cheche kumpoto kuja mwachoka ku nkhope yanu itawera mapansi. Kukuyesa mundu mukupereka ndalama kwa mavenda siku la 40 likakwana umakuocha ndi nkute. Kuyesa kunyengerera kunena kuti anyamata tengani mfuti gulu la kwa Nsundwe ndi inu ena ake timakuziwani mtauni mwonyamula zisulo muphe Kalindo zinalepereka. Paja munandisatira ndi mfuti kunzuzu, munandisatira ndi mfuti kuzomba, munandisatira ndi mfuti ku Blantyre, munandisatiranso ndi mfuti kumangochi. Koma zonsezo zinalepereka. Ziwani kunena kuti siku lina tizaitanisa mademo anyo mademo anthu azasowa poponda ndi pamene muziwe m'Malawi ya ijayo ya mavenda imene jainangokhala testing koma kukubwera mademo eni amene muzasekuke nawo m'mimba, amene muzaziwe kunena kuti Amalawi idi sakukufunani, anthu atopa nanu, anthu akuvutika kwambiri muno m'Malawi. Ndipo mukamazinamiza kuti 2025 mukukayima pamalamulo imani koma muzayaluka kwambiri. This is Bon Kalindo, mwana wopanda mantha. Kwa inu amene mukukonzekera ziwembu zanu akweri asate akukasuku inu akuja kudwanga nabwera koko munandilepera lero ati mukupukuta mfuti kuti muthane ndi ine mwachepa kwambiri. This is Bon Kalindo, kamwana kuoneka kakapi kwambiri koma mwana upya kwambiri.